Шакир Селим, қалпақчы Асанаға. Екімлеріні қатырлай, көмер кіші өксірсе, біз де сізні қатырлаймыз, қалпағымыз ескірсе. Бір көрініш беріңіз, қалпақчы Асанаға. Я бітті ме теріңіз, қалпақчы Асанаға. Маға қалпақ ярашқанын сіз пек яқшы білесіз. Сенің бетің не ұзын да, не жалпақ деп күлесіз. Ялама фүліс теріңіз қатып тұра башында. Бір қуанчым олса шодыр артық еслі яшымда. Bir zamanda babağınız da güzel yeşil mahallede kalpak tıkıp adamlarını sevindirgen allelim. Bakçısaray kalpakçısı Mustafa'nın oğlusuz. Babanızga rahmet olsun, dert görmesin kolunuz. Esen, aman, tendürüst, sağ selamet bolsanız, konkur, kok mu, kara mı bir sımarış alsanız, hatırımız hoş bolur edi kalpakçı Asanağa. Gönlümüz tolur edi kalpakçı Asanağa. Sizge kalpak tıktırmegen gönüller tinç yatar mı? Başında kalpak bolmagan aslı Kırım Tatar mı? Bir görünüş beriniz kalpakçı Asanağa. İç bitmesin teriniz kalpakçı Asanağa.